Sebelum lanjut ke videonya, alangkah baiknya kalian klik tombol subscribe di bawah ini. Dan jangan lupa like dan share video ini sebanyak-banyaknya. Oke, kita langsung saja ke caranya. Caranya itu sangat mudah sekali. Kalian hanya tinggal download aplikasi DU Recorder. Nah, langsung saja klik. Lalu kalian tinggal masuk ke pengaturan dan pilih ubah suara. Ini. Lalu klik dan pilihlah suara yang kalian inginkan. Di sini bebas Anda memilih. Jadi itulah caranya, sangat mudah sekali, tinggal download aplikasi. Nanti linknya saya akan taruh di deskripsi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.